кӕртмӕ куы рбацыдысты, къухылхӕцӕг мӕм дзуарджын йӕ фӕйнӕ фарс, афтӕмӕй, уӕд-иу ӕй комкоммӕ бахуыдтой ӕппӕты фыццаг хистӕр лӕгтӕм ӕмӕ йын-иу уыдон скуывтой Хуыцаумӕ, зӕдтӕм, цӕмӕй чындз амонджын фӕуа, рӕстмӕ фӕуа, сыхбӕстӕн уарзон уа, бинонтӕн уарзон уа, фӕзминаг уа, цотхал фӕуа ӕмӕ афтӕ ӕндӕртӕ. Стӕй-иу уӕд чындзы бакодтой, цы уат ын снысан кодтой, уырдӕм. Рӕбинаг къуымы-иу рагацау сӕгъ кӕнӕ фысдзарм аппӕрстой. Уыдон куы нӕ уыдысты, уӕд та гауыз. Бирӕ хъуын бӕркады нысан уыд, ӕмӕ-иу сӕ чындзы къӕхты бын уый тыххӕй байтыдтой. Ӕмӕ-иу чындзы хеуым слӕууын кодтой къуыммӕ ввахс. Ома, уыцы къуымы фидар куыд уа, кадджын куыд уа, хорз бынат ын куыд уа ӕмӕ фидӕны, фидӕны афтӕ фидар куыд уа, афтӕ. Уыцы ран нымад уыд бынаты хицауы къуымыл. Бынаты хицауӕй куыд хъахъхъӕна, куыд ыл ауда, йӕ ног бынат фӕрныг ӕмӕ амондджын куыд уа. Къухылхӕцӕг ын-иу куы йӕ лӕууын кодта, уӕд ын-иу скуывта, ацы бынат дын амонджын фӕуӕд, бӕркадджын дзы куыд уай, бынатхицау дӕ куыд бауарза, ахӕм ныхӕстӕ йын-иу фӕкодта, афтӕмӕй-иу слӕууын кодтой. Хъуамӕ чындз уӕвгӕ дӕр лӕууыдаид афтӕ, цӕмӕй йе ргом ӕздӕхт уыдаид хурскӕсӕнырдӕм. Ирон адӕм нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр еууыл тынг ӕууӕндынц, хурскӕсӕнырдыгӕй хорздзинад кӕй цӕуы, цард кӕй цӕуы ӕмӕ ӕндӕр хорздзинӕдтӕ гъеуый. Чындзы комы бирӕ кавказаг адӕм лӕууын кӕнынц, фӕлӕ, зӕгъӕм, цӕцӕйнӕгтӕ афӕрсгӕйӕ, зӕгъынц, цӕмӕй йӕ ӕвзӕр цӕстӕй бахизой, стӕй йӕм цӕмӕй ӕцӕгӕлӕттӕй мацы сдзырдӕуа. Зӕгъӕм, мӕнӕ уырысмӕ куы ркӕсӕм, къулрӕбын нӕ лӕууы сӕ чындз, фӕлӕ фынгыл фӕбады ӕмӕ йӕ уый дӕр афтӕ хурскӕсӕнырдӕм сбадын кӕнынц ӕрыгӕтты, ома афтӕ мӕ бон зӕгъын у. Куыд фӕзӕгъынц, цард цӕуы, ӕхсӕрдзӕнтӕй кӕлы, ивддзинӕдтӕ хӕссы. Абон чындзӕхсӕвтӕ кӕнӕм арӕхдӕр ресторанты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдауӕн уым рӕстмӕ ххӕст кӕныны фадат нӕй. Цӕмӕн? Уымӕн ма уый ӕндӕр бӕстыхай у, ӕндӕр бынаты хицау дзы и. Ӕнӕбары сафайрӕхыстӕ скӕнынц ресторанты ӕмӕ хиордӕм ӕй бакӕнынц. Куыд нӕ ахъуыды кӕнынц, уыдон театралон хабӕрттӕ кӕй сты, уый ӕмӕ сӕ мидӕг ницы, ницы тых сӕ ис, ома ӕз уый зӕгъынмӕ хъавын. Уыцы хъуыддӕгты ӕцӕг хӕдзары, ӕвӕццӕгӕн сӕ ис цыдӕр тых, фӕлӕ сӕ уыцы ран ницы и. Стӕй йӕ уӕд цы къуыммӕ бакӕнынц, уым дӕр уый уый къуым нӕу, уым цал ӕмӕ цал чындзы лӕууыди. Ӕмӕ уый раст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чындзы йӕ хӕдзармӕ куы бакӕнай, уӕд ыл уым ӕндӕр тыхтӕ узӕлынц, хъахъхъӕнынц ӕй, стӕй йыл, ӕвӕццӕгӕн, исты ахъазгӕнӕг дӕр вӕййынц истӕмӕн. Ӕндӕр нысан сын и уым йӕхи хӕдзары. Раздӕр хӕдзары рахиз фарс нымад уыд нӕлгоймӕгты фарсыл, галиу та сылгоймӕгты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕгъдӕуттӕй бирӕтӕ баст уыдысты уырнындзинӕдтимӕ. Адӕмы дунембарынад куыд ивта, афтӕ ӕгъдӕутты ӕххӕст кӕнын хъуыддаг дӕр. Абон чындзы уат ӕмӕ къуым бинонтӕ сӕхӕдӕг равзарынц, ӕмӕ уый раст у. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕгъдӕутты фӕтк саст ӕмӕ сӕфт ма цӕуа. Хатдзӕг скӕнӕм. Ирон чындзы лӕууын фӕкӕнынц рӕбинаг, бынаты хицауы къуымы. Цӕмӕй йыл ауда ӕмӕ йӕ хъахъхъӕна, стӕй цӕмӕй чындзӕн йӕ ног бынат амондджын уа.